О, Хьусайн, дагадогӀий хьуна? Ӏай дукха диллина ло долуш, кегийсалашций Адам, хьо а, со а Таси буьйлиге вай дечиге оьху зама. Салаз юттий охьадахара-кх вай, Таси буьйлигера дечиг а дохьуш, вовшех гӀо деш, юккъера гел хьовзош дечиг мала деллачу салазна. Вай цӀа кхаьчча баккхийчу нахана ма хаза а хетара, хетарий, кӀезиг хӀума вай дичи а. Гуттар а хаза хилара вай юккъехь суьйранна хӀусамехь цхьаьнакхаьчча. Сих-сиха дагадогӀу суна. Дечиг туьллуш нохчийн пешахь бос болчу кхалларе хьоьжуш, пилта тӀехь йолу индийский чай даккха тӀедиллина гӀезина долуш кхехкош. Кхекхе тесина дечиг маьнгина йистехь вай охьа а ховший, тап олий ладоьгӀуш, чугулбеллачу баккхийчара шаьш Сибрех дӀадигар дуьйцуш. Шийлачу Ӏуьйранна, вовшийн керта а ца догӀуьйтуш, тӀе герзаш хьажийна. Сихонца шад бина кара эцнарг бен схьа а ца оьцуьйтуш хӀумма а, мича дуьгу а ца олуш, вагонаш тӀе а доьттина бежанаш санна, шаьш Сибрех дӀадигар. Шаьш дӀадуьгуш новкъахь хьегна бала а, цигахь шаьш лайна мацалла а, хало а сих-сиха дийцара-кх цара. Цхьа синкъерам дӀа ца бахийтара цара, шаьш вовшахкхетча Сибре ца Ӏахош. Хьенан яха, олий, дагадогӀий хьуна, ГӀилзалойн махкахь аренашка вай кӀа-буьртигаш лехьо оьху зама? Цхьа кана дама а доцучу хӀусамехь хьакхо, цул хала хан тӀейогӀур юй теша, олий, сагатдора-кх баккхийчу наха. ТӀом чубогӀу хан яра иза. ГӀазкхийн къизалла а, тӀемо йо чевнаш а йовзара баккхийчу нахана. Вай юккъехь самукъане а, мерза хан яра и баккхий нах дийна болу хан. ХӀоранна кертахь Ӏан юстуш бежана хир яра хьуна. ХьеӀех буьзна доха хир бара хьуна ахьар даккха. Хи чу йоьллина помидор а, копуста а, варени а, хьелий детта а, шоврал йоьллина кӀалд, чӀепалг дан, хингал дан гӀапакх а. Мел кӀезиг шаран кечам хир бара хьуна хӀоранна хӀусамехь. ХӀора а шен бешах пайда оьцуш хилара, латта лелош, ялта дуьсуш. Шорта стом хир бара хьуна хӀоранна бешахь. Дукха хӀумаш тӀехь нахо а дора вовшийн, белхи беш. Бакъдолуш, хьалха адам дуккха а самукъане а, мерза дахар дӀахьош хилара-кх вовшашца.